Jadi 3 pribadi sangat penting. Bukan Anda, saya sendiri bersama. Saya mengalami ini juga. Karena saya sudah berhenti belajar. Tapi saya review, selalu cek saya master copy. Tak boleh lah, lama sudah tak buat nota. Jadi saya buat nota. Jadi hari itu saya keluarkan semua nota-nota saya yang dulu saya tulis dengan tangan 10 tahun dulu. Lalu saya kompensan. You masih simpan? Apa yang saya jawab? You masih simpan? Apa yang saya ajar 10 tahun dulu? Tidak, itu berharga. Ada simpan nggak nota Anda buat? Ada buku nota nggak? Atau sudah tulis sebuah set, sebuah delete, habis. Saya simpan. Itulah master copy. Saya tak boleh harap semua tahu ikut juga, tapi yang penting saya buat dulu lah kan. Saya tak cakap apa dah buat, apa saya buat. Apalagi tambah aja dia selalu di luar minum kopi, merokok. Jangan salahkan apply kan. Ibu bapak tak belajar, ibu tak belajar lah. Ibu bapak tak jadi kaya, tidak tak belajar jadi kaya. Tidak kan, jangan salahkan orang lain. Studi buat sama juga MNC Committee. Bagi saya cerita, kita percaya kekuatan berpasukan MNC memainkan peranan yang cukup penting di setiap kawasan. Betul. Nanti saya cerita. Suka buatlah. Jadi di mana saya pergi saya anything I can do for, anything I can work. Apa yang saya boleh bantu? Ini yang kita buat. Dan bersungguh-sungguhlah buat sampai baik. Walaupun topik hari ini saya akan cek, walaupun saya di OC, saya minta company hantar untuk saya PowerPoint. Setiap ayat, setiap perkataan saya cek. Saya buat bersungguh-sungguh. Saya bukan main-main. Saya harap apa yang saya kongsi hari ini dapat membantu Anda semua. Itulah saya. Oke. Jadi contoh, kami pergi Italia. Bukan melancong, tapi melancong sambil belajar. Saya ada project untuk melancong sambil belajar. Jadi saya sudah project apply saya. Saya tahu apa saya boleh belajar daripada dia. Sebab apply saya quantum physics dia hebat memahami perasaan, macam mana kemahirannya teliti. Dan sama juga apply memang minta yang besar. Jadi saya belajar dah berdua. Jadi saya gabung dua menjadi sempurna. Jadi dari sana saya dapat 3. Walaupun di airport tau, saya tanya dia, apa? Bila ada masa? Saya mau belajar. You suruh PCM? Mau belajar? Saya mau belajar untuk membantu orang lain untuk lebih percaya. Itulah sikap kita. Jadi dari sana perkongsian lebih kurang 1 jam. Saya belajar 3 perkara. Dulu saya sudah pandai bercerita, tapi dikata bercerita mesti kumpul cerita dulu. Tak kumpul mana ada cerita? Itu juga bukan cerita untuk bercerita. Kumpul cerita dengan dalam dia cerita. Apa kelebihan dia? Apa kekuatan dia? Cerita balik untuk dia. Ya, belajar satu perkara yang lebih mendalam. Kedua, beri kekuatan dan keyakinan. Damai. Bila saya, mengapa saya biar damai cepat berdikari? Sebab selalu saya dengar kehebatan dia. Cerita dia lepas tu saya tahu dia kelebihan. Saya bilang, you hebat. You boleh buat. Bagi kekuatan, keyakinan dia akan berdikari. Ini bagus. Jangan betulkan kesilapan. Dia akan betulkan sendiri kalau dia ada keyakinan. Iya betul. Oke, belajar sesuatu lagi. Dan ketiga, upayaan selesai masalah. Dia kata damai bukan pimpin dia sampai berdikari saja, tapi berdikari dan dapat selesai masalah. Itulah sebab langkahnya kuat, kukuh, sehat, dan besar. Kalau tidak, dia sakit. Sebab dia tak kuat, tak sehat. Faham tak? Dia macam nak selesai masalah. Jadi dia pernah kongsi satu cerita kepada saya. Itu cerita saya gunakan untuk selesai masalah yang sangat-sangat besar dalam rangkaian. Bukan saya tak ada masalah. Saya memang bernasib bayar rezeki besar, banyak berhala. Ya kok? Ya enggak? Mungkin 1 tahun 2 tahun kan mendapat tetap 22 tahun, 20 tahun. Kan? Oke, saya kongsi. Sebab selalu saya kongsi, tapi hari ini saya ambil peluang ini kongsi di sini. Oke dah? Apa yang saya bagi tahu saya, kami pernah menghadapi satu cabaran yang cukup besar. Macam mana? Pernah kami buat satu syarikat S dulu sebelumnya kan. Bila masuk kami berjuang sebab nak bayar utang 200.000, sangat rajin. Tiba-tiba satu berita dari US, ada satu customer makan produk sudah mati dan mereka suruh pergi mahkamah dan berjaya bahwa company salah.
company bayar, lepas itu keluar dalam surat kapal, keluar dalam, belum ada Facebook lah, belum lagi ada WhatsApp, tapi mereka semua takut dan panik. Anda berani buat lagi nggak? Ada orang mati sebab makan produk, lepas itu berjaya sum di mahkamah. Dia akan buat lagi, terus lagi. Dia kata saya tak ada pilihan, saya akan buat. Jadi macam mana cara dia? Dengar baik-baik ya. Saya mesti membuat. Jadi cara dia senang. Bila ada kemauan, di situ ada jalan. Dia bagi tahu kawan dia, adik-beradik, semua kita mesti selesai masalah. Bukan senang. Semua orang bawa downline, bawa ibu bapak, bawa adik-beradik, penuh cerita, pergi meeting. 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu, penuh. Ada masalah tak masalah, orang tak tahu. Tengok saja meeting, berapa orang kan? Jadi adik-beradik semula support tidak pernah lama-lama jadi leader lah kan? You tolong saya Sarkat S dulu. You tolong saya, support saya belanja minum kopi lah. Semua cerita penuh adik-beradik kawan-kawan. Meeting yang minggu pertama, kedua, ketiga, keempat penuh dewan. Lepas orang tengok, ada masalah saya rasa tak ada lah, semua penuh dewan lah. Selesai masalah. Meletup jadi SAB dalam 1 tahun. Jadi saya gunakan cara ini dalam rangkaian saya sampai hari ini. Selesai semua masalah. Kalau satu masalah lebih besar daripada ini, boleh tak? Saya hanya kongsi kepada leader-leader saya ada masalah ini. Jadi macam mana kita kerja sama selesai masalah. Itulah peningkatan keupayaan untuk selesai masalah. Jadi baru Anda dapat meningkatkan jualan, membina rangkaian yang sehat dan kuat. Jadi ada satu lagi, saya rasa sangat penting lah. Dulu kita tahu macam mana kita buat orang suka kita kan. Ramai orang suka kita, lagi tidak berjaya. Dulu kita hanya tahu apa yang dia suka. Dia kata saya bukan apa yang dia suka. Apa yang dia tak suka kita tahu juga. Betul. Baru dia suka kita. Apa makanan dia suka makan? Apa makanan dia tak suka makan? Apa orang dia minat? Ada orang dia benci. Oh, apa dia suka, apa tak suka? Baru dia suka kita. Oh, ini kawan bagus lah. Dia paham betul-betul. Saya lah kawan sejati seumur hidup. Memahami dia untuk pimpin dia. Dan the more listen to them, jangan kita cakap banyak, terutama di sini. Makin kita banyak tahu, jangan kita cerita banyak. Dengar sudah. Kena paham mereka, baru kita dapat pimpin dia, membina keyakinan dan kekuatan. Kita cakap 20%, bagi 80% mereka cakap. Baru kita dapat dengar. Oke? Contoh, saya hari ini masih lagi. Oh, saya tak tahu mengapa belum naik meletup. Sampai PCM Ciwa, PCM Sunshine, Gini, Mary pun cakap macam mana meletup pergi booking dia. Bila dia sana, habis ceramah MCCM, terus pergi interview. Adalah ambil gambar hantar MCCM Brunei first, MCCM 106, habis berhenti di sana. Tidak. So I want to know why you meletup. Apa kunci dia? Jadi semua buat nota, PCM buat nota, saya pun buat nota. Apa kan? Kunci salah satu adalah MMC. Kedua, dia belajar daripada downline dia macam mana mengikut. Sebab di sana tak ada ion. Dia kena elakkan caranya. Dia apakah package yang senang, apakah yang macam mana dikasih. Jadi itulah dia buat fleksibel. Oke, kena paham betul-betul mengapa dia meletup. Lagi besar cabaran, lagi dia bertahan, lagi dia mencoba untuk membuktikan dia berjaya. Itu sikap dia. Saya kenal sesuatu yang kata sentiasa tingkatkan keupayaan diri supaya tidak makan gaji sampai mati. Sentiasa tingkatkan keupayaan diri supaya saya dapat membantu ramai orang berjaya. Itu yang saya suka kata-kata beliau. Oke, beri tepuk tangan beliau. Kita boleh belajar pada damai juga tahu. Jangan kita sombong sebab saya damai. You dengar? Saya ajar tidak. Kan anak pun akan lebih cemerlang daripada ibu ayah. Saya harap dia lebih cepat, lebih berjaya daripada saya. Kan hadiah saya 1 jutawan lah. Hadiah yang terbaik anda adalah berjaya kan? Hadiah dakwah yang terbaik adalah jadi jutawan. Oke, itu 3 perkara. Jadi kualiti lagi budi bahasa. Terima kasih. Tidak bersyukur, jangan komplain. Ada kita komplain? Ada juga kadang-kadang komplain, tapi jangan komplain lama, jangan komplain terus sekali lah kan. Tapi ingat balik, jadi kita kena terima kasih. Kalau tidak, downline pun selalu komplain. Kita pandai komplain 10%, downline komplain 20%. Selalu bagaimana? Customer service. Kali disakui.
1 hari 1 bulan selalu di sana counter, komplain, kan? Jadi kita kena tahu macam mana kita buat ini, kan? Dan kedua, terima kasih bukan tidak cakap saja, tapi kita kena buat, terutama orang yang membantu kita supaya dia sentiasa membantu kita. Dan budaya ini orang yang bersyukur sentiasa dapat rezeki besar. Ini yang sangat penting. Walaupun tidak senang kita bersyukur, walaupun tidak susah kita tetap lagi bersyukur. Sebab itu cabaran. Bila senang itu dorongan, bila susah itu cabaran buat kita lebih kuat. Kita bersyukur. We learn everything in life. Okay? Kedua, emosi yang baik. Adakah sekarang dulu memang emosi yang baik, senyuman selalu. Sekarang cepat marah, masam muka. Muka macam kuda. Bukan untuk customer, kasih apply lagi tengok. Ini apply. Tengok apply lari, tengok apply masam muka. Ada? Tengok orang lain pun benci. Semua benci. Emosi tak boleh kontrol. Kita percaya semua rezeki yang kita dapat, apa yang kita dapat kalau kita marah cepat macam api akan bakar dan hapus semua pahala atau rezeki yang kita dapat. Kita tolong 100 kali damai, tapi kita marah dia 1 kali dia lupa sudah. Ingat saya 1 kali you marah saya. Tidak marah anak orang. Kan? Tapi you tolong dia 100 kali dia lupa. Mana saya tahu dia tolong saya saya tak malu tuh. Ingat, emosi. Jadi ada satu cerita saya kongsi. Pernah ada 1 kali saya sendiri yang kesilapan. Saya rasa saya emosi sangat baik. Kadang-kadang bukan kita tahu lah orang sebelah itu. Ada 1 hari ada downline telepon saya menjawab. Oh oke. Lepas tu istri saya cakap, bang, itu siapa yang telepon kan? Enggak bagi tahu. Dengar juga nadi suara sudah tahu lah. You tak happy. Tak tenang hati, saya tahu siapa. Kita sendiri tak tahu. Kita rasa saya sudah tenang lah. Saya sudah okey, mau emosi. Tapi sebelah cakap, you biar nada suara macam tidak tenang lah. Dia rasa macam apa? Itu ombak yang apa? Bergelombang. Tak tenang, orang dengar macam you tak happy dengan dia bersuara. Okey. Tarik nafas, lepas saya menurut telepon. Halo, selamat pagi. Dia berlain. Jumpa dia, lain saja. Dulu nampak dia, oke. Sekarang, halo, good morning. Dia halo, good morning. Dia berubah. Jangan paksa. Tapi damai, marah damai untuk berubah. Macam anak kita lah, tidak berubah kan? Tidak salahkan saya, mungkin saya biar kekuatan tak cukup, pengetahuan saya tidak begitu hebat untuk membantu dia berubah. Kita yang minta ampun bukan depan dia lah, diri sendirilah. Oke?